Maminer. No, aha, došla mamina, nemôžeme rozprávať už. Došla mu mama do izby, tak nemohol rozprávať. Ja tu úkoly. Ježiš. Úkoly? Počkej, oni sú vlastne prázdnení, že jo? Není to inak nejaká nová, nejaká vrana, či niečo, nejaká nová rola. Dajte to. Čo to robí? Je to trochu komplikované. Kto je vôbec líder? Mirun. Ja? Ty si líder? Ty kokot. No, ty kokot. Seš? Nechci za... Tomáš Rod, děláš sasi task? Náša. Takže vám něco chci říct. Viděla jsem to, máš Rota dělat sasi task. Viděla jsem ho dělat právě tu... Dělnu. Koho? Koho čo? Tomáš Rod. Šrot? To ani kokot proste. To dám vypracňovačka. Já jsem to viděla normálně. Som to videla. A tebe niečo hovorí Roland Dodo? No ale oko vidí, srdce bolí. Ale tak nevím, jestli může být toto. Takže povedz moja. Kto to je? Booster. Tomáš Rod. Niekto to je. Tomáš Rod. Yes. No tak Tomáš som dal Rod. skýt do piči. Jo, já jsem to viděla Já si prdel jako normálně. Dodo hnedka vyhrajou. No, dobré. Brrrr. A niečo mi hovorí Roland Dodo? Zase? Úplne, že... Není Buďte to. debilkovia. Ježiš! No Zajebalo. Vote to kick Woodster. Ještě když jsem měl špatnou roli, tak mi to ani nesere. Ja som bol, Invisibility, či čo to bolo. To netušila. Neviditeľný, čávo som bol. No tak GG. Je byl No GG, no, ty. Čo je Woodster CZ? Čo to je? Mirun, ty si lebo to je like. GG, no. GG. No idem to pozrieť, čo je Woodster CZ. Woodster, to je nejaká porno stránka. Našel jsem to tělo v té místnosti, jak se hlasuje, ale neviděl jsem nikoho tam. Jo. Dobre, môj. To ti stejně tady byl ty. Toto bol ten Raven? Jo, určitě. Haló? Haló? To čo sa mi tu Haló? dialo do piči? Čo sa mi tu kokot čierno-biele, všetko panika, stres. Tak sa mi vysmej, no tak mi nepovedz.
Tak asi Neviem, kto to je, ale... Jak to kto zase povedal? Užívám ti. Lukox, ty si nezmenil meno, nebo si predtým Lukix? Ty, čo si robil? No, potom je to jedno. No, zavrali ma tam, kde je ten stôl a potom som šiel doľava, kde sa malo niečo robiť a tam som vraj reportol niekoho. Skoky mě sežral a někdo, už nevím, kdo mě osvobodil. A to sa nemá nehovoriť. OK. To se nemá hovoriť, no. Jako, můžu, no. Tak dobre. Tak... Rejna. Jako, ty nemáš To říct, je kdo mě taká rola. osvobodil. Nejaký killer, že keď niekoho zabiješ, tak niekto, kto príde k tomu telu, tak ho reportne, nie? Či čo? Jo, Profík. profesionál. No a kto to urobil? Jaký profík? No, tak Nejaký ja sa dobrý napadnem. Jo. To bylo zajímavé. Woodster, čo je woodster.cz? Co takáto shit? Jako já No, jsem Woodster, slyšel Woodster, sexuální. Woodster. Bodka. Ale čo je žena? Kod G5, checkmate. Fun fact, můj táta hrál. Lukox. Čo máš 69? Ty vole. Ja? No. Ja mám plán. Mám svoj... Do To si pryč. děláš. Holu. Woodstern, ty čo? Si prišla na záchod a zhral som tam nebol, ne? No já jsem Ale zabila bože, toto právě mi je toho, hra. já jsem myslela, že udělám menší výkoju. Já jsem ho prostě zabila a utekla jsem rovno. Protože vím, že tam hodně lidí půjde před ty dveře. A jak se vypla svět, No, rien někdo de prostě rien. No, je ne regrette rien. Ty vole, co sa zajebala? Pekne spievaš.
Ale Nebiem. Ketanix tak má blbej internet. Nerozumiem ťa ani kokot, lebo repuješ. Haló? Kipidi. Miro, Kibiri, to je len. Bulo sa napojil do hry a že... Už zase. Jdi pryč. Pojď za mnou. No, No, dobré. no, tak co? Povídej přáni. No čo? Co je ty No čo, pičo? onemela do piči. Niečo odo mňa chcela Woodster. Já mě to No, to mě taky zajímá. Aha, Čo je- úplný čo je bol mŕtvý Booster modrý, CZ? neviem. Aký Jo. sústav? Jako mám jeden test, Fambalo, jaká svíčka byla ta nejvyšší? Cože? Čo? Jenom test, jestli můžeme Dobre moja. Ty pičo! Môžem ti povedať, že mám nejakú rolu. Hej, mám rolu. Táto Woodsterka, to je v piči s ňou. No Woodster, a prečo tá sráka Neviem, nefunguje? aby to nejaká sviečka, ako mi to rozpráva. musela být asi moc. Vonná sviečka? Aká, škoricová? A už mi odpovieš, halo. Čo, kto? Však Woodster, čo je tá stránka nefunguje do piči? To je kokot. No, si v piči. Lucer, čo to je za stránku? Ale jenom mi to někdo Pro dospělé. Jenom mi to To je tak. Profik. Ja som senzor. Kto ma tu zatvára v kuse? Aký kokot? Ty sa prečo ma tu úplne ignoruješ ako? Ty si čo myslíš? Já nevím. Prečo som to reportoval? Neviem, tu boli všetci, takže neviem, prečo som to reportoval, boli tam skore ako ja. Čiže toľko k tomu. Zajebal. Ja som s Flambalou išiel z slyšela Armoru, kde sa lečí zavření. a bol Ja tam som Woodster a ešte niekto, neviem. A tam bol Chlapapenos. Co? A Woodster? To jsem nebyla. Ktorá Ty sviečka bola skunče. najlepšia? Povedz mi, ja som ťa úplne videl úplne susy bola, Já jsem ktorá slyšela sviečka bola najlepšia? zavření dveří, tak jsem šla do knihovny. Já jsem A najednou obraz a hovna. najednou jsem ho mi viděl. přiletělo. Ty pičo, nikomu nerozumiem. No ona repuje proste, ona repí. Ty vo. Dobre, proste, boli tam oné. Koky můžeš... Takový rap battle tady do piči. A já jsem nevěděla, co to je, takže to mohlo být mrtvý. Je to Woodster, je to Woodster. Já to Je tu nebyla Esther, který No. někoho zabil. Ktorá Je sviečka to bola Woodster. najlepšia? Povedz mi, Chlapapeňos. Lidi, Já jsem prostě to lidi. tak Je tu, to No místo čo moja, ty povedz mi. ty lidi, knížky. lidi. Je tu Piču. Esper, který zabil někoho přímo před mýma očima. Dobre. Tak já povieš. Dobré, a to mě stálo asi tak 10. To je super, že mi to povieš, kokot, pozor. Až povieš tam.
Dobre sa ujebávaš, super to je, no a povedz nám teraz. Čo sa stalo? Neviem, bol som pri súpáš. Co zbyl? Pri súpáš som bol. Jo. No to je všetko, čo To celé? chcem povedať. Rozumiem. No chlapa peňož. Vysvetľuj, prečo? Co Chlapa sa peňož. stalo? Ja som No, chlapa chlapa peňož. peňož. Kuriatko Nie, sa podľa pokakalo. Vuceru si chlapa peňož. Dobre, takže chlapa Přesně peňož. tak, přesně tak. A Takže Buster chlapa má peněz. vždycky Na to? pravdu. A Akože Buster má vysvetli, vždycky čo to pravdu, je takže jsem chlapa peněz. No piči, už to ukončíte túto hru, však to trvá 5 rokov. Jako jo, Piči, trvá. dal... Piči, choď do piči. Do piči. To je ty pičo. Anime, keke, genka, aj cecky. Bruh. Zjedol si mi Toto bol najhorší win. Hej, exorcim. Exorcim. No. No aby Čo? ste zochli. Dobře, zdar. Čo si povedal? Nikto ti nerozumie proste, lebo Nepotřebuješ neprídeš. světla, Táto když máš kokot. svíčky. Sviečky. Ty koko, no tak Pandička, akože to je oné, rada do No a života, ktorá nepotrebuje sviečka svetlo, bola pokiaľ má najlepšia? sviečky. Milujeme kundičky. Máte radi vlhkú kundičku? To je nejlepší, Luka. No zabij ma. Teraz nie. Každú pojebanú hru som pojebaný z toho, keď už ma to nebaví. Pomoc! Nahoň Mečka! No, takže. Bol žltý. No, telo bolo plné hore, jak je knižnica, či to je. A boli tam dve, ja neviem, aký. Nikto ti neverí. Aj ja si dala Kde je bomba. Leuška? Ja neviem, mŕtva, to je v piči. No. Asi palacinka, pandička, ale nie som si istý. Pandička, Panička, ja kundička? som tam bol pri tom čele a my sme si prehadzovali bombu. Ja, vy ste si prehadzovali A to bombu. ste na čo robili však? Čo Čo vám už jebe? Ste jebnutý bombu si Já hádzať, nevím, to je já jsem nebezpečné. se soustředil na to, abych neměl bombu. Teď bouchnu na bombu, teď to... Ja nevím. Ty si Tak sa veľmi vybuchni. sústredil. Á, Tady. prečo chudáka exorcm? Čo? Tak já jsem tam Čo loučil, máte máš rozprávať vlastní do tole. piči? Čo má No hlasať? úplne si Prečo súsad, má telo? úplne si. Vieš čo? Kokos, reportem ti.
Čo, do tej bouchnu? Počkej. Co? Počkej, už mám. Ne, pandička, já nevím, jestli mi to ukáže, vole. Teroristů, ale asi jo, ne? Je to on? Není. Tak potom No, Hexa. takže... Pandička, exorcist není, takže buď palačinka. Palačinka tady ještě byla. Tak počkej. Já to nejsem. No, uvidíme za chvilku. Já. Ne, tak jsi to ty. Jsi to ty. Počkej, jo. Do piči! Tak